bra madat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat la nga ai. Hkruga tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa, shim lum ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni, September shata 14 ya laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata 14 ta 12 ya rai nga ai. Dai ni na, lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hkaw tsun ai lamang hte, htunghking aje amyu sasai lamang de a hpang, hkrum tsup mung shahta ai lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Author Patrick Naw Lang Zaw Ja Awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hkaw tsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Ya shawng nnan, Mama Mary John Malai Lu Mai hti dan na, Madu a kabu gara shiga hpe hkam madat la nga ga. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika daw kaba 8, daw kaji 27 kaw nna 35. Dai hpang Yesu hte shi a sape ni gaw, Kesaria Hpilipi mare a kahtawng ni hta e lai hkawm wa ma ai rai nna, hkrun lam hkan rai nga yang, shi a sape ni hpe, "Masha ni ngai hpe kadai wa re ai, nga nga ma ta?" ngu nna san mu ai. Shanhte gaw, "Baptisma sara Yawhan re ai, kaga hte gaw, Elia re ai, bai, kaga hte gaw, myihtoi ni hta na langai mi rai nga ai, nga ma ai," ngu nna shi hpe tsun dan mu ai. Bai, shi shanhte hpe, "Nanhte mahtang ngai hpe kadai wa re ai, nga nga myit ta?" ngu nna san mu ai. Petru htan let, "Nang Hkristu rai nga ndai," ngu nna shi hpe tsun wu ai. Dai rai nna, shi a lam kadai hpe mung n tsun dan u ga, shi shanhte hpe ginhtim da mu ai. Dai shaloi e, dai Masha Kasha gaw nni nkri law law wa hkrum nna, agyi salang ni, hkinjawng agyi ni hte laika ka ai sara ni e nyet kau ai hkrum na hte, sat kau ai hkrum nhtawm, masum ya nhtoi hpang e bai hkrung rawt wa lu na lam, shi shanhte hpe sharin achyin hpang mu ai. Dai ga hpe shi dan dan leng leng tsun dan mu ai. Dai rai nna, Petru gaw shi hpe shaga la nna daru kau wu ai. Shi mahtang kayin wa ai hte, shi a sape ni hpe mada yu let Petru hpe, "Satan e, nye a hpang de sit mat wa u, Karai Kasang hte seng ai lam n rai, masha hte seng ai lam hpe sha nang myit nga ndai," ngu nna daru kau wu ai. Bai shawa masha ni hte shi a sape ni hpe shi shaga la nna, shanhte hpe tsun mu ai gaw, "Ngai hpang de hkan sa mayu ai wa kadai rai timung, tinang ahkum hpe n dang kau nna, shi a wudang hpai let, ngai kaw hkan nang ru ga. Tinang a asak hpe hkye la mayu ai wa kadai mung, asak sum na ra ai. Nye a matu hte dai kabu gara shiga a majaw asak sum ai wa chyawm gaw, dai hpe hkye la lu na wu ai." Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw 40 shaning a pyan wan ladaw 24 rai nga ai. Shawng nnan mabyin lam langai mi hpe tsun dan mayu ai. Moi kalang mi hta masha lahkawng rau hkrun lam hkawm sa nga yang, akajawng sha shan a lapran hta tsap langai mi pru wa ai. Shaloi shan lahkawng gaw kajawng ai hte gat hprawng ma ai. Dai hta e, langai wa gaw alawan sha lam makau na hpun hta gat lung mat wa ai. Langai wa bai rai yang gaw, lam ntsa e alawan gat kaleng nna si masu ai hku taw nga ai. Dai zawn si masu taw nga ai masha wa hpang de, tsap gaw sa nna hkan manam ai shaloi, dai masha wa mung nsa sa dik dik rai nna, shamu ai lam kachyi mi mung n nga ai sha, zim rai nna nga taw ai majaw, tsap shi shadu la ai gaw, masha ndai si sai, ngu nna laga shara de bai hkawm pru mat wa ai rai nga ai. Tawng marang mi na ai ten, hpun ntsa e nga taw ai masha wa yu wa nna, lam ntsa e si masu taw nga ai manang wa hpang de sa nna, ga san san hpang ai. Manang wa e, tsap gaw na a makau kaw sa nna, hpa ni tsun mat wa a ta? Ngu nna san ai shaloi, dai manang wa bai tsun dat ai lam gaw, tsap ngai hpe tsun ai gaw, hkrit hpa lam ni hte hkrum kadut wa ai ten, tinang hkrai hprawng pru mat wa chye ai manang hte galoi ai mung hkrunlam hkum hkawm, nga nna htet tsun da lai wa ai, ngu nna bai tsun dan ai. Ndai mamwi mabyin gaw, ndai bat na anhte na la na kabu gara shiga hte grai htuk manu nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, wudang gaw anhte shinggyim masha ni Madu Yesu a ntsa tawn da ai tsawra myit hte hkuhkau kanawm zum ai lam, jaw n jaw, jet n jet, myit san seng ai, n san seng ai, ndai lam mahkra hpe san jep ai lam mung rai nga ai. Madu a hpang hkan nang nga ai shi a kasa ni gaw, Madu Yesu hte rau hkuhkau kanawm zum nga ai lam gaw, grai nan myit dik lu ma ai majaw, Madu Yesu hte kata lam mahkri shawn hkuhkau nga ma ai re. Madu a myit hpe mawng shalen la ai lam gaw, shanhte ni Karai Kasang a mungdan lam hpe chye na na ahkang lu ai rai nga ai. Madu Yesu hte ni htep ai hku nga lu na ahkang lu ai ni mung rai nga ma ai. Kasa ni mung lamik kumla ni hpe madun dan na ahkang hte nat gawt shapraw na ahkang, ana zingri ni hpe shamai shatsai ya na ahkang ni, Madu Yesu kaw na lu la ai majaw, chyeju dum chye ai ni mung rai nga ma ai. Madu Yesu hpe chye wa ai masha law wa magang, shanhte kasa ni mung grau nna mying kaba wa magang rai nga ai. Hpang shadum e Madu Yesu gaw hpung rawng ai sara wa, Dawi a kasha, hpung dagu hte hpring nga ai wa, myihtoi ni hta na myihtoi langai, chyoi pra san seng dik ai Karai Kasang hku nna masha ni chye law wa ai mung rai nga ai. Madu Yesu mung shi a kasa ni hpe, "Nanhte mung ngai hpe kadai ngu shadu myit ta?" ngu nna san ai ten, kasa Petru gaw, "Nang gaw Hkristu ngu ai hkye la Madu rai nga ai hpe," tsun lai wa ai. Hkye la Madu ngu ai ga si hte seng nna, Kawa Karai Kasang kawn myihtoi ni hpe shangun dat nna, tau nau hkaw tsun tawn da ai lam gaw, ndai mungkan ga hte n seng ai htawm hpang prat hte mahtang seng nga ai lam rai nga ai. Rai tim, moi na Yuda masha ni gaw Roma hpyen la ni a up hkang ai npu e nga taw ra ai majaw, anhte hpe Roma asuya ni a lata hta na hkye mawai la na, hkye la Madu Hkristu hku nna sha chye na hkawn hkrang hkap la da lai wa ai mung rai nga ai. Ngut nna e Madu a hpang hkan nang nga ai kasa ni mung, dai zawn myit ni shanhte hta nga lai wa ai majaw, Madu Yesu hpe Hkristu gaw hkye la Madu ngu ai wa re nga nna, yawng a malai mahtai jaw tsun lai wa ai rai nga ai. Rai tim, kasa Petru hkum nan pyi myit sawn la shut lai wa ai a majaw, tsun daru hkrum lai wa ai mung mu lu nga ai. Mabyin gaw, Madu Yesu gaw nni nkri lam law law hkrum ra na ra ai. Tara agyi salang ni, Hparishe ni, laika ka sara ni a nyet kau ai, sat kau ai lam ni hpe hkrum katut nna, masum ya ngu na nhtoi hta bai hkrung rawt wa na lam shi a kasa ni hpe tsun dan ai shaloi, kasa Petru gaw Madu Yesu hpe hpang de gang dun shapraw la nna, htawm hpang de, dai zawn nga ai ga, anhte a lapran e n tsun na matu, mara shagun tsun ai ten, Madu Yesu kawn Petru hpe bai tsun shadum shin shaga dat ai lam gaw, Marku a laika daw kaba 8, daw kaji 33 hta, "Satan e, nye a hpang de sit mat wa u, Karai Kasang hte seng ai lam n rai, masha hte seng ai lam sha nang myit nga ndai," ngu nna daru tsun kau ai lam hpe mu lu nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Madu Yesu a kanawn mazum ai masat hku nna mahkret da ai kata hta, galoi mung anhte nga nga na matu, wudang hpai nna hkawm sa ra ai prat hpe e myit dum da ra nga ga ai. Wudang lam ngu na, jam jau yak hkak lam hpe koi ai wa gaw, Madu Yesu hpe ninghkap ai wa, hpyen wa rai nga ai. Wudang ngu ai gaw, Madu Yesu a shinggyim masha ni hte rau kanawn mazum lu nna, htingbu wa jet n jet, san jep ai lam mung rai nga ai. Yawhan a laika daw kaba 15, daw kaji 13 hta, jinghku wa a matu tinang a asak nawng kau ai du hkra, tsawra ai myit hta grau kaba ai tsawra myit gaw, kadai hta mung n rawng nga ai. Dai majaw Madu Yesu gaw shi a hpang e hkan nang mayu ai ni, shi a uhpung hta lawm mayu ai ni nga yang, Marku a laika daw kaba 8, daw kaji 34 hta, ngai hpang de hkan sa mayu ai wa kadai rai timung, tinang hkum hpe n dang nyet kau nna, shi a wudang hpe hpai let, ngai kaw hkan nang ru ga, ngu nna tsun da ai hpe mu lu nga ai. Ya na zawn Madu Yesu tsun ai mungga hpe zing hte rai na matu, myit namchyim hkam sha lu na matu, lu su na lam a matu hte prat sak hkrung ai lam a manu ngu nna shadu hkam la da ai ni a matu, hkap la na n loi nga ai. Kaja wa nga yang, anhte ni gade mi yak hkak jam jau ai lam ni hpe koi koi, yak hkak ai lam ni hte gaw n lawt lu nga ai. Langai n rai langai gaw, bai byin hkrum sha nga na sha rai nga ai. Atsawm sha, bai hkaja sawk sagawn dat yu yang, yak hkak jam jau lam ngu ai gaw, grai lachyum pru ai lam rai nga ai. Dai daram nan, lachyum pru nga ai jam jau lam gaw, anhte hkum ngau shagu wa prat hta e, hpa majaw lachyum n pru ai zawn rai nga ai kun? Mahtai gaw asan sha rai nga ai. Dai gaw anhte a prat hta Madu Yesu ngu ai wa n nga taw ai a majaw rai nga ai. Wudang gaw hpa lachyum hte hpring nga nna, hkye hkrang la ai lam byin taw nga ai i nga yang, dai wudang hpe Madu hkum nan hpai nna, dai wudang ntsa e sha shi hkum nan jen woi si hkam lai wa ai a majaw rai nga ai. Wudang gaw tsawra myit a kumla re ai zawn, tsawra myit gaw wudang hta sha rai nga ai. San pra ai Barnard tsun lai wa ai lam langai gaw, tinang gaw Madu Yesu a sumla lawm ai wudang hpe nawku daw jau shagu, Madu Yesu hkam lai wa ai ningma ni gaw masha a nten zawn galai shai nna, ningma shagu gaw, "Ngai Madu nang hpe grai tsawra nga nngai," ngu tsun taw ai hpe na lu na rai nga ai, nga nna tsun lai wa ai. Wudang ntsa e Madu Yesu a kaba la ai tsawra myit kawn, nni nhkri lam a lachyum hpe mahtai jaw tsun taw nga ai mung rai nga ai. Nni nhkri lam gaw hpa majaw shaman chyeju hte hpring nga ai nga yang, Madu a tsawra myit hte jasan jaseng tawn da ai a majaw rai nga ai. Dai ni na ten myit ninghkring law law a npawt nhpang sawn hkap la da chye ai lam gaw, tinang hkum tinang tsawra na matu, tinang hkum tinang hkap la chye na matu, tinang hkum tinang kaja ai ngu nna hkam la da chye na matu rai nga ai. Ya na zawn hkap la da ai lam gaw, anhte hpe, "Ngai gaw makam masham nga ai wa, dingman nga ai wa re majaw, tara lam ni hpe hkan sadik n ra sai, nye a prat hta e hpring tsup nga sai, hpa baw naw ra nga a ta?" ngu ai, ndai zawn myit mang ai lam ni hpe Satan kawn maw lanyet ai hte bang ya chye nga ai. Dai majaw, dum hprang sadi maja ra nga ga ai. Ndai bat na Marku a kabu gara shiga, daw kaba 8, daw kaji 35 hta gaw, tinang asak hpe hkye la mayu ai wa kadai rai timung, asak sum na ra ai. Nye a matu hte dai kabu gara shiga a majaw asak sum ai wa chyawm gaw, dai hpe hkye la lu na wu ai, nga nna tsun da nga ai. Mungkan a hpaji ninghkring ni gaw, ndai zawn tara lam ni gaw, shut sha ai lam re, nga nna tsun mayu na re. Rai timung, Madu Yesu gaw, ndai lam gaw hkye hkrang la ai lam de du shangun ai lam rai nga ai hpe asan sha hkaw tsun da nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, san pra ai masha ni gaw Karai Kasang hta si na hpe myit sharawng awng nga ai majaw, shanhte myit sharawng awng ai lam grai nga ai lam mung madun dan nga ai. Karai Kasang hte rai yang, hpa n ra ai zawn rai nga ai. Tinang a tingkyeng myit hte matut mahkai ai lam n galaw magang, Karai Kasang a lam mahkra hpe jahtum di lu magang rai nga ai. Tinang a tingkyeng sharawng awng ai lam hpe awng dawm lu ai lam gaw, tinang kadai re ai hpe mu chye shangun nga ai. Karai Kasang a matu ngu nna hkam sharang gun hpai ai lam gaw, masha hpe sumsing lamu hta ningngai nga shangun nga ai. Anhte a si ai lam, anhte ni hkrum lai wa ai hte hkrat sum lam ni gaw, Karai Kasang a man hta tsaw dik awng dang lam ni hku nna bai galai shai mat nga ai. Anhte hkrum sha nga ai nni nkri jam jau lam ni gaw, mahkawn yu ngwi zawn galai shai mat nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, moi kalang mi hta masha langai mi Karai Kasang hpang de aput angun rai nna akyu hpyi ai. Madu Karai Kasang e, ya na zawn yak hkak jam jau lam n nga ai sha, htani htana asak n lu ai hpe na a kasha ngai chye nngai. Rai timung, Madu hku na, na a kasha ngai hpe n dang lu ai, kan dang ngu na li dik ai wudang jaw da nga ai hpe naw dum chye ya rit, ngu nna tang shangun akyu hpyi lai wa ai. Ngut nna shi yup ra shang yup nga ai ten, yupmang langai mi shi mu hkrup dat ai. Dai shaloi dai yupmang hta e shi gaw gawk kaba langai mi hta shang mat wa nna, dai gawk kata hta mungkan a yak hkak jam jau lam ni gaw wudang hkrang hku nna hpring tup rai nna nga nga ai. Dai gawk kata hta shang wa ai shaloi, shi na dat ai nsen gaw, nang ya e hpai taw nga ai na a wudang hpe dai gawk kaw jahkrat tawn da nna, nang ra ai wudang langai ngai hpe bai lata la nna, sak hkrung hkawm sa nga ai ten, kabu gara ai hte gun hpai nga u, ngu nna tsun dat ai. Shaloi shi gaw grai kabu ai hte shi a wudang hpe jahkrat tawn da nna, shi hte htap htuk nan re ai wudang ni hpe hkan tam hpang ai. Tsang na zawn re ai wudang langai hpe shi lata hpai dat yu yang, grai li taw nga ai a majaw, bai tawn da nna, laga langai mi hpe bai lata hpai ai. Dai wa she grau li taw ai. Langai bai rai yang gaw, shi a lahpa htan grau kaba taw nga ai. Dai hku rai hpang jahtum e gaw, shi hte hkrak rai wudang hpe shi mu tam la lu nna, grai pyaw ai hte hta hpai dat ai shaloi, ndai wudang chyawm gaw ngai hte htap htuk sai, ngu nna yu dat ai shaloi, mi shawng e shi jahkrat tawn da ai shi a wudang mahtang bai rai taw nga ai. Mi shi anyung nna galai mayu ai wudang gaw, shi hte hkrak re ai a majaw, kabu gara ai hte dai wudang hpe gun hpai lai wa ai lam rai nga ai. Dai majaw, 2 Korinhtu daw kaba 12 daw kaji 9 hta, nye a chyeju gaw na a matu ram nga ai nga nna tsun ai hpe mu lu nga ai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa kabu gara shiga hpe anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga myit nyam marai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkraw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw, Brang Wan Ladaw hta 24 ngu na laban rai nga ai. Hti ang ai Chyum mungga ni gaw, Chyum mungga daw 1, Esaia laika, daw kaba 50, daw kaji 5 kaw nna 9, Chyum mungga daw 2, Yaku a laika, daw kaba 2, daw kaji 14 kaw 18, kabu gara shiga, Marku a laika, daw kaba 8, daw kaji 27 kaw nna 35. Ndai Chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lu Mai bai ndau ya na, htunghking ajet amyu sazet lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, ya htunghking ajet amyu sazet lamang bai du wa sai hte rau, dai ni na lamang hta e, laili laika hpan masum nga ai hte seng ai kaw na, hti hkaja da ai, chye da mai ai htunghking lam ni hpe bai gam garan ya na nngai. Laili laika hpan masum, karawng garai e jaw ai. Shanhpyi laika hpe anhte a kaji kawa ni chyu sha kau sai nga ai majun nga mali ai. Lusha machyu ai sai, gaw mai gaw sha anhte hta hkan nga ai. Hpang nga hpang pra ai ni a akyu ara hpe kawsi n hkam nna, ju adup sha kau ai gaw, dai ni na ten hta mung byin nga ga ai. Kani nang hpam hta machyu taw nga ai, dinghku a kanu kawa ni, ramma shayi shadang sha ni a majaw, matsan tsinyam hkam sha nga ga ai. Majan pa hta hkrat sum ai hta, kani lu nna hkrat sum ai gaw grau law nga ai. Shanglawt lu na hpe anhte ra ga ai. Shanglawt bungli hta shang lawm na gawng kya ai ni rai nga ga ai. Shanhpyi laika ju sha kau sai hpang gaw, anhte laika n lu saga ai. Shada matut mahkai ai lam hta, namlaw namlap, hpun kawa, nampu nampan, namsi namsaw ni hpe lachyum da nna lang lai wa sai. Ginra hta hkan nna lachyum da ai lam, loi li shai hkat nga mali ai. Ga shadawn, num kasha wa hka hkrum sai, ma hkum rai sai nga yang, shata mali hta tum chyang n-gu, shing n rai, jum hpe makai nna shiga shana ra ai. Shata mali gu yang, mali lang bat di gyit da ra ai. Tinang hkoi ya ai hka hpe hpyi na rai yang, kadu hka lap hpe majap hte yep di nna shagun dat ma ai da. Hka n jaw yang, kaprep na ngu ai ga, nang hte ngai gaw hpyen rai sai, sat na nat na ngu mayu yang, wan n-ga, nang hpe ngai marit ai ngu yang, hkausan pu, ngwipyaw nga ai ngu yang, nbu si, ning rai lang wa masai. Dai hpang, hpan madu asak daju a dat kasa ni du wa nna, laika byin hkra, langai hpang langai shakut ya lai wa masai. Sara kaba Doctor Ola Hanson gaw, 1892 ning kaw nna, 1926 ning du hkra, 35 ning tup, mahkawn mangwi buk hte Chyoi Pra ai Chyum Laika lu ai kaw du hkra, Jinghpaw laika hpe ka lajang ya sai. Anhte Jinghpaw Wunpawng ni a matu ap nawng ai ten gaw 38 ning tup rai nga ai. Hkalup sasana sa ai 50 ning hpring ja Jubli poi kaba galaw ai. Manmaw e 1927 ning March shata 27 ya shana ahkying 7 PM ten hta Sara kaba Damau Naw a lata hta ap ya sai. Shing rai mungkan e, laika lu ai amyu ru hkum 481 hta anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni mung lawm lu saga ai rai. Daw 17 hta manau nau ai mying ni, dinghku langai mi hta dinghku kanu gaw shaning shagu ma ba ai ngu ga, maning na ginhtawng ta hta ma ba, dai ning na ginhtawng ta hta mung ma ba rai yang e, htaning na ginhtawng ta hta mung ma ba na re, ngu nna myit ya chye ma ai. Dai gaw ma manau ding ai lam rai nga ai. Dinghku de 6 ning rai yang, ma mung manga shing n rai, 6 ding ding rai lu jat wa ai. Manau poi kaba mung grai law ai kawn hpang wa ai n re. Tingnang a kahtawng e manau dum yang, grup yin mare na ni loi loi pya pya rai du nna, shachyaw let nau mat wa ai kawn hkyik hkam ai, shingtung nau ra grup ai manau nau ai lam byin wa ai re. Dai majaw, loi loi manau poi ngu ai ga malai nga wa ai. Moi ji woi ji wa ni dum lai wa ai manau ni a lam hpe hkaja yu yang, nambat langai, jaw jau manau, matsaw ningsang na karawng garai hpe jaw jau ai, tsaw dik ai jaw jau lam re. Jaw jau manau mung, hkyik dik ai manau nau ai lam rai nga ai. Nambat lahkawng hta ju manau, si mat wa sai ji woi ji wa ni hpe madai nat gun shatai nna jaw jau ai manau re. Roi sai langai hte langai a madai nat gun shai hkat nga mali ai. Jan shata ga, shang wa yang shing n rai, si wa yang shabrawn ai tsu wawn ga mung shai nga ai. Moi prat hta si ai ni hpe jum gun sa sai, pasi gun sa sai mung nga ma ai. Moi prat shayi sha ni kumhpang shalai yang, hkrap ai gaw dai majaw re. Hkrung ai ten hta mung, kahpu kawa ni hte hkrung hka hka nna nga ra, si ai ten hta e mung, madai nat gun n bung, tsu wawn ga n bung sai majaw, si ai katsan ga de mung n hkrum hkat sai, ngu kam ma ai. Ngai marip dung shayi gaw, lahtaw jan tai yang, marip ni a gumgun gumhpai nat hpe shakram da ra ai. Lahtaw ni a gumgun gumhpai nat hpe jaw jau ra mat sai. Si tim, lahtaw ni a tsu wawn ga de shabawn kau hkrum sai. Dai majaw, yawn ai lam rai nga ai. Dai ni si tim hkrung tim rau sha nga lu saga ai. Sumsing mungdan ngu ai hta hkrum na hkrai re, hpung garan nna shada da n ju n dawng ai nga n mai rai ga ai. Nambat masum, sut hkaw manau, ja gumhpraw, nai mam, kashu kasha lu wa su wa, ngam mu ngam mai ai ten hta nau ai manau re. Nambat mali, kumran manau, moi ginru ginsa yu hkrat wa ai, hkrun lam hta shada da n ja n hpra hka bra wa ai ten hta nau ai manau re, shakram hkat ai manau mung rai nga ai. Nambat manga, htingram manau, roi sai baw ba kata, n htuk n manu ai lam nga wa yang, shapri shanem la na matu, htingram let manau nau ma ai, dai hpe htingram manau nga ma ai. Shing rai, naw ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta bai, kam kran ya na nngai. Ya matut nna hkrum shaga ai lamang hpe bai hkap madat la lu na ga ai. Hkungga tsawra ai shiga madat nu wa ni, ndai lamang hta e, aw jau langai mi hte hkrum tsup mung shata lamang hpe madat la lu na ga ai. Aw jau kaja nga kun? Kaja nga ai law, mama, ya na zawn RVA shiga madat ai ni hte mama hte hkrum tsup lu ai majaw, grai gu nngai. Karai Kasang a chyeju, buli nkau galoi mung nanhte yawng hta la nga u ga, ngu shawng nnan tsun mayu ai. Aw jau gaw gara jau uhpung kaw na jau re, kaw na chye mayu lai wa jau? Ngai gaw Singpaw jau uhpung ahpawng kaw na jau langai rai nga ai. Aw jau ni na jau uhpung hpe gaw kadai shawng hpaw hpang ya na, galoi shaning hkan hpaw hpang wa kun a i wa jau? Anhte Singpaw uhpung ahpawng ni hpe gaw, anhte na Myen mung ting na Cardinal Charles Bo, Lashu kaw sara daw rai n byin shi yang, Apostolic Prefecture rat hta shi hpaw hpang wa rai nga ai. Shi sara daw byin ngut ai hpang, Lashu sara daw byin nna, Lashu kaw shaning 6 ning dang law ngut ai hpang hpe, Roma mungdan kaw na hpe ndai Pating de sara daw tai na matu shi hpe lit shagun dat ai majaw, shi gaw Pating kaw Pating sara daw tai lai wa sai ga rai nga ai. Dai hpang she shi gaw Singpaw uhpung ahpawng ni, mama ni, jau ni hpe, dai Pating hte Yangon myu kaba hkan hkan e jau mama shalat jawng ni hpaw nna ra nga ai sasana magam hta ja lang matu ndai shi hpunghpawng ni hpe nanhte shaga dat ai rai nga ai. Dai kaw na, Singpho jau ni gaw, dai gaw anhte na Commission House na jau rai rai tai na lam shalat jawng nga taw nga ai rai nga ai. Anhte Singpho hpunghpawng hpe gaw, 1990 May shata 5 shani Lashu kaw hpang wa rai nga ai. Singpho jau hpung kaw ai jau hpe dai ni gade ram rai kun? Jau gaw 13 re ai, prat du rai dai dai ni gaw, ashe 13 nga rai nga ai. Seminarians jau tai na ni, rai dai tai na ni, yawng hkra pawng dat ga yang gaw 20 nga ga ai. Yangon Theology kaw sharin hkaja lang ai lahkawng, Roma kaw sharin hkaja lang ai, rai dai lahkawng nga ai, bai na ndai novice ngu ai ndai jau rai dai rai, ndai anhte Singpho hpung hpawng kaw rai n shang shi yang, shanhte na sin sin nga ai, sharin hkaja ra ai kaw re mari li, bai na ndai Bago Apostolian kaw dai kaw nga ai ni ma lawm ga yang gaw, yawng hkrang yang gaw 20 rai nga ga ai. Dai anhte Singpho jau ni gaw, kaga mungdan hkan ma kau ni sasana magam gun taw nga ai. Canada kaw wa jau langai, mission hku nna sasana magam gun taw nga ai. Poland kaw nga yang gaw wa jau langai, doctorate galaw taw nga ai, hkaja la taw nga ai. America kaw gaw wa jau langai, commission hte seng nna sharin hkaja la taw nga ai. Ndai Singpho hpung hpawng ni gaw Mandalay Diocese, Yangon Diocese, Pathein Diocese hkan e shamu shamawt nna sasana magam gun nga ga ai. Wa jau ni a shara htana hkyuk ndai gaw gara shakang, gara hku matu n hkai la baw kun i wa jau? Anhte na ginjaw ngu na gaw Pathein kaw langai nga ai, dai gaw Formation House mung re ai, Mother House mung ya law law sai gaw dai kaw rai nga ai. Bai nna ndai novice gaw anhte ni gaw Pyin Oo Lwin kaw hpaw tawn da ga ai, dai kaw mung anhte ni dai jau tai na, rai dai tai na ni hpe dai kaw shalat nga ga ai. Bai nna ndai anhte Singpho hpung hpawng hte hkrang mayu ai ramma ni hpe ngai hku na ja nna saw shaga nngai. Ngai hpe mung mai matut mahkai wa ai, ngai na phone nambat gaw 0998986245, dai kaw mung mai shaga wa ai. Bai email hku nga yang gaw stephennawtawng@gmail.com ngu kaw ma ngai hpe matut mahkai mai galaw wa i. Kabaw na ta nga yang gaw, ya law law sai gaw ndai Singpho brother ni hpe wa jau kaba hku nna ngai hpe yu da shangun ai, ngai gaw lit hkam rai nga ai, mai matut mahkai wa ai ga rai. Anhte Singpho kaw na lit hkam wa jau Thomas Chyang Ying nga ma ai, shi gaw Lashu de na rai nga ai, shi Pathein Myatu kaw shanu nna dai kaw na ra nga ai brother ni jau ni hpe shi matut nna dakawn nga ga rai nga ai. Anhte Singpho ni na madung dat na sasana hta shang lawm ai gaw, Adventist ngu i, Karai Kasang a mungga hpe atsawm rai n chye shi ai ni na galaw ga ai. Karai Kasang hpe n lu hkap la shi ni, anhte hpe anhte ni madung dat nna sasana chye gaw lawm ga ai. Bai nna Karai Kasang hpe hkap la kamsham timung, atsawm rai nna shanhte n chye shi ni hpe anhte ni gaw dai kaw ma Karai Kasang hpe grau nna chye chyang hkumhkrang wa na matu, dai kaw ma anhte ni madung dat na shang lawm ga ai. Anhte na motto gaw, Aitas ngu i, Karai Kasang a ndai shi na wudang ntsa e jan noi si hkam hkrum ai shaloi shi tsun wa ai, ngai hka gara ai. Rai timung, shi gaw hka hpe gara ai sha n rai nga ai, wenyi hpe kaw si hpang gara ai. Shi gaw anhte hpe tsawra matsan dum chye wa re majaw gaw, anhte galoi mung shi kaw sa wa na, shi kaw du na matu shi galoi mung hpang gara taw nga ai, nga hpe anhte ni gaw anhte na motto hku nna jai lang let, sasana majan de gaw shang lawm nga ga ai. Wa jau gaw maigan de mung hpaji hkaja sharin la na she Myen mung de bai wa nga hpe ma na lu le wa jau? Re ai, ngai gaw ndai Pyin Oo Lwin kaw philosophy ngu dai hpang, America de jawng sa lung na matu, wa sara daw jau kaba ni ngai hpe shangun dat ai majaw, ngai mung America, United States, Colorado State kaw jawng sa lung ai, 5 ning dang na ma wa dai kaw jawng sa lung ai. Theology hte seng na sha rai nga ai, dai kaw jawng sa lung ngut ai hpang de wa na, nang gaw deacon wa hkam la jau tai na ya, ndai wa sara daw Cardinal Charles Bo na secretary shing n rai, ndai Yangon Diocese na secretary hku nna magam gun nga nngai. Wa jau hku na mung i, machye machyang mung hkum tsup ai, magam bungli mung grai law ai pran hta e, ndai zawn na, sasana magam lam hta mung shang lawm taw hpe ma mu mada ai, n-gun lu ai. Rai yang, wa jau shi gam dat ai hpung masha ni hpe ma wa jau hku na n-gun jaw mungga tsun la ya rit ai, wa jau? Nsen shapoi ai lamang hpe galoi mung hkap la madat nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe tsun mayu ga gaw, anhte na kamsham ai lam hpe galoi mung grau nna ngang gring wa na matu saw shaga mayu ai. Hpa na ta nga yang gaw, ya anhte ni mungdan hta ning rai nsim nsa, n ngwi n pyaw nga nna hkrit maja let nga ra ai prat hta, anhte ni kalang lang ga san san mayu ai. Hpa baw na ta nga yang gaw, anhte ni Madu nang hpe galoi mung kadaram hkri hpyi taw nga ai, nang Madu hpe manoi manat taw nga ai, rai timung, nang Madu a hkrum shingtau lam anhte n mu lu wa zawn re ai, nga na anhte ni kalang lang myit daw myit hten ai lam ni nga wa na, rai timung, Madu Karai Kasang gaw mungdan e daw myit hten ai lam ni a lapran, myit ru myit tsang, tsin-yam tsindam a lapran hta anhte hpe galoi mung makawp maga bau sin nga ai, anhte hte rau rai nga ai ngu hpe galoi mung hkam la let, kamsham ai lam hpe galoi mung kamsham ai hta shakut ai, galoi mung hkam sa ga, nga n-gun jaw mayu ai. Grai chyeju kaba sai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.